usawugqiba uhlale phansi. Inkosi yoxolo mayisikelele. Ndimvile ubawo esithi mfazi nangu nyana andule athi nanko unyoko umfaneni. Inkosi yoxolo mayisikelele kuba elizwi sinokuliqala emva angandisusa usihlalo ngoba ithi incwadi yeBhayibhile lo mfundi ibingumfundi ebefihlakele. Inkosi yoxolo lo mfundi ebengekho kwaba befundi baziwayo. Inkosi yezuko mayisikele kodwa uthi ubawo kule ndawo utawujonga ezantsi uYesu igazi lisihle ngobawo wathi kuye mfazi nanku nyana. Inkosi yoxolo mayisikele kuba besingasikela ixesha benza kuthetha nje ngomntu ongumama. Inkosi yezuko mayisikele ngoba amandla kuye. uThixo wabonile amandla abahleli khona kwaye nenimba ihleli kumntu ongumama. Inkosi yezuko mayisikele umfana ngazawuya esuthwini uleqa kumama. Inkosi yoxolo mayisikele athi ndifuna into ethile. uThixo yezuko makabe nathi mfazi nanku nyana. Inkosi yoxolo mayisikele nangeli xesha uFaro ebesemveli kumntu wasuka umama wamthabatha umntwana wamfake ngobosini. Inkosi yoxolo mayisikele ndizama nje mna ukuzisa amandla omntu ongumama. Inkosi yoxolo mayisikele amangesi xa ekhumsha mntakanoyo athi they are bringing life. uThixo yezuko makabe nabantu bazisa ubomi. Inkosi yezuko mayibena kunyanzelekile ukuba singathanda abantu abangomama. Ithi incwadi yeBhayibhile uThixo umthabathe embanjeni wenza umntu wagqiba uzunamathele kuye. Inkosi yoxolo mayisikele mfazi nanku nyana. Inkosi yoxolo mayisikele andulathi nyana nanko unyoko. Inkosi yoxolo mayisikele abantu mntakanoyo babalahla abazali babo. Umuntu azibone nemali, umuntu azibone enezinto. Inkosi yoxolo umuntu azibone enenwele zamaqabisi. Inkosi yoxolo mayisikele amlahle umzali wakhe kodwa namhlanje bazali nanku nyana. Inkosi yoxolo mayisikele zenibathande. uThixo yezuko makabe nabantu sebephambuka onyana benu zenibathande. Hayi uYesu Kristu inkosi yethu. Amen.